Basama nganaringetse na makweli toike asensemeria ya magina okorobe no gotira boigo no bonchiriye go bwatene na mono bosombia sedi tukulia lero go batakana nega kole kyo bosalia ibono bya rokane comment kana sensemeyo ya magina yego chinga kiechyo omosa yo muyo bwate mpesa abetika go sago no butuko kiara n'abantu batamanyire ko mutegera chingoma chintende oyo moyo yego tibakana buna ntiga beteka go sirgo mabwaje amenyi benseme ni gwatebere bikoro byo busari bya rokane comment kana kendegi kumi asensemeyo aneko nyara gote yabuni gatsene kiba nyimbo kira asensemeyo nkibwate bintu bitekeira na mona soko nyara kurwania nago nyara kumurikira amangana ngito busaria roboti ro asenchira yowime no murikito Freedom Kerubo Abaunchereria korwa sensemo ya magina nigo bagikirie ebikorwa byobosalia ebigendete kwene kigwa asensemeyo aya magaga monchereria gosagano na goitago ikagosiria obugima bwaye Litukolie goro challenge sambiri ya Maragoba umwana biashara Geoffrey agasieke biashara bya mpesa ari guchinyomba mwaye abanyore tamanyangiria ari gusena tano bakamufamira nao bamuage tuku mwako kobe bono oikerega ntoranyora ijibu kurwa serikali atotebingana ki ama ene mbato bekerete security gose bato tigende giseze choro sana chitoli Nonya naboni gabana boda baeneki okuburo kubulendi asegati yabo bagutumekwa gukora obusalia nigo bagania ekomiti yechiro kubunwa nabo igabanya nyimbo begetasene iki amagena kunganyigwa Nona muraba itu wa boda bangere gutumikubobe chinsa cyabo tuko karonto twachirenka aso korubu ari buno bagana yati atwa rugo ari ekomiti baganje nonde ekomiti amangana yetawo inataka komiti amangana kwasira bunu asaba chairman gwe chiro amangana yabasikari mozo wamagana police station ate njugu Omo MCA wensemeyo Beatrice Kerubo nigo aenekebuna nigo ebikoro bunebyo byabere bicomment kana amakiaya igoro narenginya gitaria kororo musubati getomenyete maginaga owakwebeti akabutorwe bicara ebeti ende yakabere kero yare gocho motwe igaminete chipisi chinyire gocho maega ekana cha chipisi yani na itara era imaitira kusaba oyo naga kono tigamborie abasikari abambarengo osembarengo Bwana DCC Mbonga police station tebu magena police station tebu atiesi egari yabasikari nagiye ko abasikari aba batumye probox bono obusikari batumye nabasikari naba na inchi DCC kindly an official car for this magena police station abego patrol abantu bakora bamanyanga nabasikari Chinga kechiobo igonigo abulyo boteneneri bwechiro kubunwa nobochori gokorekana boya elikonyora abarai abaya na igure munabana inchi bali baete komiti ero baba chorete baba rusirio omo chief officer bwechichiro na omo director bwechichiro abana inchi bagotebanga yare ko ba Friday mochore komiti nya yechiro ya magina bali baigo Asensemo yobulendi nigo bagania okubwaterana elinda koenekia obokoreri obuya Issue ya security wananchi ni ushirikiano baina ya maaskari na wananchi. So mimi unajua nikiwa Kenyenya sijajua nani anaishi mahali kama hapo nyuma. Lakini kwa sisi wananchi ambao tuko karibu tunajua na tunajua mbaya ni nani na mzuri ni nani. So mimi nataka jameni tutengeneze mpangilio kuanzia saa hii. Vile DCC atasema. Tuone vile tutatengeneza komiti ya security ya hii area yetu yote kuanzia huko mpaka huko chini. Frida Kerubo, Ndizi TV.